Solo tanga mambu mantete masuna mane musamu wa mbote wa sonika matai batkala mutanga mukapu cha makumole na nana batkala mutanga mbuka ntete Suki sinamu bukukina kya 15. Nous allons lire la première lecture biblique jusqu'à 15. Bika twatanga mungumba mfumu. Lumingo buloka musuka bukwatya. Mulumbo chantete cha lumingo. Bona malia mwisi mangadala. Ye malia mankakaba yiza talandiamu. Tala. Ndikuno ya inene ya mtoto ya kala. Kadimba ya mfumu. Ya kulumuka muzulu. Ya yiza nangu na tadi. Ya vuanda dio. Monokono andi ya kala boncho luvezomo. Watu andi wa mpembe. Bonto mvula za mpembe. Mujambu dia wonga. Muyandi. Minkengi nya zakama. Nyakala bonto bafwa. Baji ya butula ya vova kwa bakento. Kalukalani wonga ko. Kalimzeyi volutomele yisu wa komonova kulunchi. Kenavoko. Kalifulukidi bonto bukatele. Luiza talavuma vaka lambalale. Luenda swalu lwakamba nlongo kimiandi vofulukidi mugafwa. Kanti tala yandi urutekelele kunangalili kuna chila kumona. Mono ili vovele mo. Tala. Mono ili vovele mo. Bawu bakatu kaswalu kundiamu ye wonga ye kiese kya kinki. Bayungu sa musamuna mo kwa ndungu kimiandi. Tala. Yeso wabwa wana wavova. Lukana kiese. Kanti bayiza simba malu manje bansamila. Buna Yesu wavova kwa bawu. Kalukalani wonga ko. Lwenda la kamba mpangi zami. Mpasi benda kuna ngalili. Kuna bakumbona. Kwena
Yes,